Haimena du kelum da i chuna Mahur ge lamui, ai lu ze Mahur aize railway station raibe, aize tingtiang ka gari tiebe tat pempui kau dai railway station dai lu chuna ye, company meram ne tâtew bam kau. Ai lu ze aige, pe kak ge anui taige nche video viral patbe, nche video viral patbe ngkau gu group ke rumi ngau dau bi ge i namai Mahur keu chang lu nche pi nche pie kau he. Aize tingtie gu, aize railway station da, ai lu railway station, ai lu new railway station kachipeu aigene pui lui pa kai lu la me lamui. Railway station kachipeu de kau ne alame aigene keu ne aige book da lau da, aige tunnel di ka kesang kau lamui, ai lu. Aipau peu kau ni mi tau la lei kacheube. Nang kale tau lamui mau ga, ai lu ze aige, aipau ning ge bam kau ram du neu ai dadege pe kak ge engineer ramme du ne. Acheu ze, mâ chi kau ram du du kuang lu neu ge mâ i kau mau ga leu du. Aize hemi ze tew ngga mak ka kunta kang kai medai tau gu lei zene. Tew ngga ra ge aize, balu tei lu, balu ne tew ngga, ne balu tei mak te ga, tew du tew ngga la, ne aize, ai nang ka, ai ramme balu ngia la ni. Ai ramme, aize balu ne tew kang ga da, acheu balu ne tew ngga lu ze. Ai mâ ti mak ge ze lighter ntau ne tau pa dai, tau pa dai ta ku lei ze. Mahur, aize Mahur Purana railway station da lu pau tai sing la ma. Namai Mahur ngkeu lu ge nze la lei phi ge i le nnum tew mak kau he, cheu bi ge kesang mi tew zi mi pi pa chang lu la lei bi ge video kai che kai kau. Ai, Mahur Haflong tat kanruime ramme chi du chi kau nia lau. Tat kanruime ramme ngau ai nei na tat le tat kai dui na nangnui ne ngga, nangnui tat lighter bam na nangnui le ntau da dui. Ntau da ne chiu da aige kau ta tew kau mibe. Hegei sang, hegei runne ku lei, mâ du ning ning chi lak lei, che chingtang. Mau ga kau. Ai ram le tau ku ram ni. Tingkai ga su du acheu tei kediabe tew ku rei se. Pe gu right location za, aize Purana railway station tai sing la da. Aize Purana railway station da, ne Purana railway station ne tak kam di kechei ru ne da lu pau tai sing la mu. Aize. Ai wei ne pa kai ne nangnui, mâ deu ta kai ka Mahur da, aize, Maibang tat pempui, ai lu Maibang tat pempui gene la, new railway station pa ra pempui tai sing la. Mpui ki ne nzei rit pa kai da ne, aige pe tai sia sing ai ni, tower post lamui. Tower post tai sing, right location ge lamui.